Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Noaya e Muri. Ni hao. Hallelujah. Namaste, assalamu alaikum. And ni sa bula vinaka to you, our viewers who are tuned in this wonderful Monday morning to this program, Miracles Do Happen. For those of you who are tuned in, from wherever you are tuned in from, whether it be in the comfort of your home or at the workplaces that you all work at, or maybe you've just knocked off and on your apps. In the name of Jesus, we warmly welcome you to our program this morning. We do not forget our viewers who are tuned in from abroad, in the UK, England, the US, and our Pacific Island neighbors, New Zealand and Australia, Vanuatu, and the small islands here in the Pacific. Tuned in this wonderful morning, we warmly welcome you in Jesus' name. Not forgetting our brothers and sisters who are serving in overseas based missions, those on working assignment, or under the discipline in the armed forces. This wonderful morning, as you are tuned in, whatever you're sitting on, your belief and your trust in the God that we serve, we are welcoming you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. This wonderful morning, we also welcome the leaders of our nation, the First Family, President and the First Family, the Prime Minister and your family, the cabinet ministers and your individual family members, the leader of opposition and members of the opposition party, all government ministries and those that fall under file and rank, from the ministers down to the ordinary workers level. We warmly welcome you to this program, Miracles Do Happen, in Jesus' name. We thank the Lord Almighty for this platform, a platform where all prayers are heard, regardless of race, regardless of religion, regardless of creed, color. This platform is open to anyone and everyone who believes in the God that we are talking about today, in the God that we are going to pray to today, to receive your healing, your restoration, in Jesus' name. We do not forget at this time to also welcome the leaders of the different denominations in our nation, the different churches. Welcome in the mighty name of our Lord Jesus Christ to this program. Your congregation, the operation, and those who are watching this wonderful morning, we welcome you in Jesus' name. This morning we have in studio two of my colleagues, Senior Pastor Isimeli Tadu, welcome to the show in Jesus' name. And also Pastor Watisoni Nakabea, welcome to the show in Jesus' name. We do not forget to acknowledge the lives of the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, and the director, Stanley Simpson. Not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and the design team for this program, Miracles Do Happen, which you are viewing. For those of you who have just joined us, we encourage you to share. Share this program to your family, share this program to your friends, and like us. This program brings about the power of God in individual family members. To start off our prayers over texts and also calls that are going to come through this morning, we will be praying over three very important topics that one way or the other aligns to both you and I. Firstly, we will be praying for the vanua, the 14 provinces, emeni, under the three confederacies. And secondly, we'll be praying for the government of the day, the leadership from the president and all right down to our ordinary workers at the coal face. And thirdly, we will be praying for the different congregations, the different denominations, their leadership, and most especially in this time that we are currently facing. So for us, as we begin another new week, second week of December, for those that are at home, for all students who are at home, currently finished your exams, we warmly welcome you, and we ask that you join us also in prayer in this next hour. I will now ask Senior Pastor Tadu to lead us in our prayer this morning. Keimami tacake ki lomalagi na nomuni tikotiko tabu na Kalou. Kalou ko ni sa bula, kemuni sa i kemuni ga. Kalou mo ni laveti, mo ni vakacerecerei, mo ni lagiti. Na Kalou ni veitabatamata, na Kalou ni veitabagauna, ni o i kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Kemuni na Kalou dau loloma, kemuni na Kalou dau cakacaka mana, dau veikauwaitaki, dau veinanumi. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na mataka talei ni siga vinaka nikua, ni mai tekivutaki na ilakolako ni dua na macawa, ni neimami na vakararavi ka tacake tiko vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau veinanumi, veikauwaitaki tu mai na veigauna sa oti, me yacova tiko mai na mataka talei ni siga vinaka nikua. Keimami tacake ka vakavinavinaka vei kemuni, keimami vakavinavinakataka na vanua oqo ko Viti ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni sa vakayacora, vinaka vakalevu Turaga na veika veivakurabuitaki toso tiko kina Turaga na nomuni loloma, sega ni vakayalayala rawa ena neimami vanua. Keimami sa nanuma kina na vanua ki vei kemuni, vinaka vakalevu Turaga na veiyasana e 14 ni vanua oqo. Na kena veiwasewase Turaga, mai na yasana ko Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata, mai na yasana ko Ra, Ba, Nadroga kei Navosa, yasana ko Serua, Namosi, Naitasiri, Rewa e Tailevu, Lomaiviti, Kadavu, kei Rotuma, Ciriawa. Keimami sa nanuma ena mataka ni siga vinaka nikua me ube na nomuni dra na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, ka vakasavasavataki, vakarusai na veika e sega ni vaka na lomamuni, me vakayacori na cakacaka ni lomamuni ena veiyasana e 14, me bula kina ko Viti ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Ena kena veiwasewase e tolu, na Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, keimami kerea na nomuni dra Turaga ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Ena kena veikorokoro, ena kena veiyavusa, ena kena veimataqali, ena kena veitokatoka na Kalou, na kena veimatavuvale vakayadua. Keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vakacoka na neimami vanua. Nanumi vaka, keimami sega ni guilecava Turaga ena kena veidelana, ena kena veitokaitua, ena kena veibuca na Kalou, veiuciwai, na kena iqoliqoli Turaga, masulaki, cabori ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta na vinaka ni vanua oqo e tu duadua ga vei kemuni, me vaka tiko ga kina na dina ni nomuni vosa: O iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Ia Turaga, sa dina sara ena mataka ni siga vinaka nikua, keimami tacake kina ka vakavinavinaka vei kemuni baleta na bula ni vanua oqo ena veiyasana, ena kena wasewase e tolu, ena veitikina, ena veiyavusa, na veimataqali, ena bula ga ena nomuni vosa ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakacoka tiko ena vakataotioti ni gauna oqo ki na neimami vanua. Tamaqu, sa masulaki kina o ira na veiliutaki tu ena neimami vanua, nodra bula na turaga bale na Kalou, ni yalololoma Turaga, ni tara na nodra bula Turaga, me ra raici kemuni, me ra so na Turaga yalomalumalumu, era musu na yalodra, e rerevaki ni kemuni, e rerevaka na nomuni vosa. Me ra kila tale ga ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, kemuni na inuinui. Haleluya. Na vinaka ni veiliutaki e tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka. Ni ra gole vei kemuni, ena qai savasava kina na rai ka vinaka kina Turaga nodra dela ni gauna ni veiliutaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ni guilecava nodra bula na veiliutaki tu, ira na iliuliu ni yavusa, na iliuliu ni mataqali, na iliuliu ni veitokatoka. Sa cabori na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua, me vakanomuni na bula, me ra raici kemuni, me vakayalo ka vakaidina, me ra kilai kemuni mai na vu ni yalodra sara ga mai loma ena mataka ni siga vinaka nikua. Na iliuliu ni veimatavuvale, sega ni guilecava ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, sa gauna ni lesu, sa gauna ni toso ki vei kemuni. Me toso na yavusa, toso na mataqali, vakararavi ki vei kemuni. E dina kina na daunisame, i Jiova keimami sa vakararavi kemuni. Kemuni na sega vakadua ni laivi me keimami na vakamaduataki ena dua na gauna. Ia ko Viti Turaga, vinaka, ke vinakata na bula, na bula e tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ni guilecava Turaga na veika butobuto Turaga sa solega tu na vanua oqo. Cakacaka vakaukauwa tiko kina na vu ni ca Turaga, na kena vinakata o koya me varusa na vinaka ni neimami bula ni vanua oqo ko ni biuta vei ira na neimami qase, yacovi keimami tiko mai na itabatamata ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa cabori ka laveti ki vei kemuni na veidraki ni bula ya Turaga, ni yalololoma Turaga, ni vakasavasavataki, cavuraki, talaraki, varusai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, sega ni guilecava tale ga na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua o ira na isausau vou ni vanua oqo na Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na takoso tiko na Kalou. Haleluya. Me sa taudonu na bula me ra nanumi kemuni ka lesu vei, baleta ko ira era na qai lai veisomitaki mai na veigauna vinaka ko ni vakarautaka tu na Kalou ena mataka ni siga vinaka. Sa vakavinavinaka vei kemuni. Haleluya. Cabori ka laveti tiko ga na vanua. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning to give you glory, honor, and praises. We pray, Father God, on our second prayer point this wonderful morning, to pray over the government of the day. Lord, we pray over, hallelujah, the President of our nation, Father God, Major General Retired Joji Kunusi Konrote, and his family, Father God, the Prime Minister and his family, Father God, this wonderful morning. Cabinet ministers, Father God, that come under the government, Father God, 12 cabinet ministers, the nine assistant ministers, Father God, this wonderful morning. All the works that entail, Father God, and all the works that they do and that they're involved in. Father, we pray, Father God, for transparency. We pray, Father God, for open-mindedness. We pray, Father God, hallelujah, for a heart of servanthood this wonderful morning. We thank you, Father God, for wisdom, wisdom that we call into their daily lives, Lord, wisdom that will abound much more, Father God, in everything that they do, everything that they say, and everything that they think, Father. That your greater name be praised, your greater name be glorified, your greater name be honored this wonderful morning. We thank you mightily, Lord. Hallelujah. For those that are in opposition, Father God, the leader of opposition and the members of the opposition party, Father God, we pray for the 21 permanent secretaries, Lord Jesus, in their roles in assisting, in their roles in ensuring that decisions that are made are brought down to grassroots level, that are carried through, that are carried on and carried on well and done properly. Father, we pray over their lives. We pray over their families. We pray over their situations, Lord. For you are a God of every person. You are a God of every day. Our yesterdays and our todays and our tomorrows, Lord, is in your hands. Lord, we do not forget the essential services, Father God, this wonderful morning. Essential services, Father God, the Commissioner of Prison, the Commander of the RFMF, the Commissioner of Police, the Commodore of the Navy, Father God, the fire, hallelujah. And those that we have not mentioned, Father God, that continue to stand in the forefront, hallelujah, to protect the sovereignty of our country, our nation, Father God, and also to serve the public, those that are working in the hospitals, the doctors, the nurses, the ambulance drivers, Lord Jesus, the essential services, Father God, in our time of need. Father, we thank you for their lives. We thank you, Father God, hallelujah, for the roles that you have handpicked for each and every one of them. Lord, we pray over, Lord, that as they continue to stand, as they continue to perform, as they continue to work, Father, that they will always and continue to rely on your name, Jesus, the name that is above all names, the name that always brings healing and restoration, the name that gives answers, Father God, to our every need, to our every want, to our every request, Father God. You and you alone, Father God, are all sovereign God this wonderful morning. And Lord, as we pray for the government, we do not forget the private sector. We thank you, Father God, for all the CEOs, the CFOs, hallelujah, and the COOs, Lord, for all managers, line supervisors, Father God, right up to the ordinary workers, those that are tuned in this wonderful morning. We never forget them, Father God, in this time that the nation is going through, in this time that the whole world is going through. Lord, that as this time is faced with hardships, is faced with struggles, Lord, we will have powerful and visionary leaders, Lord, that will stand because they rely and because they trust and because they wait on your giving and they wait on your direction. We pray over their lives, Lord Jesus, that as they lead their companies, as they open their doors, Father God, oh, giving the opportunity, Father God, hallelujah, that we claim, that we decree, that we declare this wonderful morning. Normalcy in the name of Jesus. Father God, this wonderful morning, we pray these prayers in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. Amen and amen, amen. Turaga Jisu, keimami tagica tale ga vei kemuni na soqosoqo lotu i Viti na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nodra bula na isoqosoqo lotu kece i Viti Turaga. Turaga, tabana levu Turaga Jisu, na Ekalesia. Turaga vei lotu Penitiko na siga vinaka nikua na Kalou ni Yalo Tabu, na Kavitu Tamaqu. Au sa masulaka na nodra bula na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula na qase levu Turaga. Veiliutaki tiko na soqosoqo lotu. Tukuna nomuni vosa na Kalou, era sa veiliutaki sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na vakatulewa dodonu, na lewa matau. Kena tara cake tiko Turaga Jisu na lotu i Viti na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa. Sa masulaka na Kalou na nodra bula italatala qase, na nodra bula italatala. Sa masulaka Turaga era kauta voli tu na nomuni tukutuku vinaka. So era qalo i wai Turaga, so era taubale. So era lako i vanua tani na Kalou na siga vinaka nikua. Sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Ni na vakacoka Turaga Jisu na nodra gagadre na siga vinaka nikua. Vakauasivi na Kalou kena vakasukai tiko na yalo me lesu vei kemuni. Sa masulaka na Kalou na vanua oqo Turaga Jisu. Na bula ni veilomani, na bula ni duavata, na bula ni cakacaka vata. Na veisoqosoqo lotu kece i Viti na Kalou ni Yalo Tabu. Sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na kauta vei keimami na Kalou ni Yalo Tabu. Na lomavata na Kalou, na cakacaka vata na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka nikua. Turaga, kena vakasukai tiko ga na yalo na Kalou ni Yalo Tabu. Vei dua beka vakarorogo mai vale, vei dua beka vakarorogo mai na koro na Kalou ni Yalo Tabu. Kena kau voli tu na nomuni tukutuku vinaka. Turaga, na veisoqosoqo lotu na Kalou na siga vinaka nikua, sa masulaka Turaga. Ena siga vinaka nikua na Yalo Tabu. Ni na cakacaka yaco na nodra bula na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na bula ni veilomani Turaga. Me keimami lako vata mai Turaga Jisu. Ni dua ga na Kalou ni Yalo Tabu, keimami qarava tiko na Kalou, kemuni duadua ga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veilomani. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Sa qai masu Tamaqu, sega sara na yaca tani. Yaca talei, yaca luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko na Turaga vakabula dina, dola loloma e duadua ga. Amen, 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 amen. We'll take our first call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Amen. Praise the Lord. Talatala qase, au kila sa, it's either they're hearing us or not, but we'll not forget them in our prayers. Na matai ni text vei keda na matai ni siga vinaka nikua. O Lice mai Lautoka, mosi ni tilotilo kei na vau ni tauvimate e vesuki voli kina na yagona. Tauvimate kei na mosi ni tilotilo, sega ni guilecavi, koya a qiri mai ya, send it through ena matai ni siga vinaka nikua. Talatala qase. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa masulaka na bula nei Lice, text sara tiko mai vakayawa mai Lautoka, lako curumi tiko na tauvimate, na mosi ni tilotilo, na momosi ni yago, ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Sega tale ni dua ni ko ni kaya, au sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, au sa cavuraka kina na mate ya, mosi, iko na mosi ni tilotilo, biubiu. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. O iko na momosi ni yago, na veisema ni yago, na sui, na sema ni sui, na ua, na viciko, na lewe. Au sa vosa vei iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu, bula! Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka yaco. Ki na bula nei Lice, mai buradelana ki na qeteqete ni yavana. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me bula kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na qiri, lako, sega ni curuma rawa mai na mataka ni siga vinaka nikua. Au sega ni kila se leqa cava, se gagadre cava, ena mataka ni siga. Na ka ga au kila ni takoso tiko mai. Haleluya, na bula mai vei kemuni, na taratara na nona bula, vakacoka kina na mataka ni siga vinaka nikua. Ke tiko na ivesu, au sa sereka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ke tiko na gagadre me sotavi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Laveti, rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. This next text from na noqu contract ni cakacaka vaqasenivuli kei na noqu via voli motoka. E rua na text vei keda na matai ni siga vinaka nikua. Before we pray for that, let's take the next caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Praise the Lord. Au na kerea me tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. We thank you for the text that has come through, Father God, in believing in your provisions. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Tamaqu. Hallelujah. That you are omnipotent, omnipresent God. Father God, we thank you this wonderful morning, Father God, for the opportunity. Hallelujah. Because he believes and he trusts in you, Lord Jesus. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. We pray over, Father God, his contract, Father God. Hallelujah. Requesting, Father God, your intervention. Hallelujah. The extension of his contract, Father God. You alone know what is his future. You alone know what he is going to become and what is coming ahead of him. Father, two requests that has come, hallelujah, this morning. His extension to his contract and also the request to buy a vehicle, Father God. Turaga, na mataka ni siga vinaka nikua, we pray, Lord Jesus, everything is in your hands. Father, according to your will, according to your purpose, and according to your plan. We pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen and amen. Amen. Our next text this wonderful morning, Merioni mai Mid Road, Nabua, Yalo ni Rere kei na Dau Taqaya. Yalo ni Rere kei na Dau Taqaya, e matai. Kena karua, Lepani na luvequ, nona vuli ka me veivakarautaki kina na Turaga. Talatala Nakabea. Hallelujah. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na bula nei Merioni, Turaga Jisu. Turaga, au sa masulaka na Kalou na yalo ya, Turaga Jisu. Turaga, tu nomuni vosa na Kalou, nomuni na yalo veitabatamata kece ga. Nomuni na yalo ni gone, nomuni na yalo ni qase. Sa masulaka na nona bula o Merioni, qiri tiko mai Nabua na siga vinaka nikua Tamaqu. Ni na cavuraka, vakarusa, cavuraka laivi Turaga Jisu. Vakataoyagataka na yalo ni rere, yalo ni taqaya, yacovi koya tiko na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou. Turaga, keitou sa ciqoma tiko na vinaka. Keimami sa ciqoma tiko na bula vinaka na Kalou vei Merioni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Turaga, sega ni lekaleka na ligamuni. Sega ni duidui na daligamuni Turaga me na rogoca na neimami masu. Au sa masulaka na nona bula Merioni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na kauta laivi na rere. Ni na vakarusa laivi na taqaya na siga vinaka nikua. Turaga, ni vakadeitaka na yalona na siga vinaka nikua Tamaqu. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni bukawaqa Turaga Jisu. Ni na vakacoka na nona bula Merioni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na karua ni text ena siga vinaka nikua. Na bula ni Lepani na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakarautaki ena siga vinaka nikua na nona bula Lepani. Vinaka vakalevu na nona ka ni vuli Turaga. Na ka e gagadre kina na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, sega ni dua dredre vei kemuni dua na ka. Vanua e yaco cava kina na tamata, na vanua e na tekivu kina na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nona bula Lepani. Keimami sa ciqoma na bula, keimami sa ciqoma na sautu, na sau lagilagi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni qaqa ni na vakacoka. Keimami na sarava, keimami na raica. Masu saqasaqa na yaca tani, yaca talei. Yaca luvemuni o Jisu, sa yaco tiko Turaga, vakabula dina, dua loloma e duadua ga. Amen, amen, amen. Our next text this wonderful morning, Talaqase Tadu, veitarogi na luvequ ena FNU, ya matai, kena karua, tou na tara na qiri. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Talatala Qase, au na kerea me tou na masulaka na Turaga, keitou tacake ka vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nona bula na gone qo Turaga, text-taki tiko mai nona veitarogi na FNU. Vinaka vakalevu Turaga na kemuni na Kalou dau loloma, kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Kemuni na Kalou ni na veivakarautaki na nona bula, sotavi na nona gagadre. Haleluya, na nona veitarogi Turaga, sa masu ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kena result. Receive in your name, Jesus. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga me na raica o koya, me na vakadinadinataki kina o koya ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou dau veikauwaitaki, kemuni na Kalou dau veinanumi ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa sega tale ga ni guilecava na qiri sa saga tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya, vinaka vakalevu Turaga nomuni na dolava na katuba Turaga. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Se leqa cava, se gagadre cava. Haleluya, na mataka ni siga vinaka me na sotavi. Vakacegu Turaga, sega ni solia ko vuravura, e nomuni, me na lutu ki na nona bula. Se loma ni matavuvale, se cava ga na mataka ni siga vinaka nikua. Bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Our next text for us this morning, Shamila, experiencing sickness in her body and also looking for work. That's the first text, and the second one, Luciana, tauvimate ni liver. For us viewers who are tuned in this wonderful morning, if you know you are going through the same experiences, then pray with us. Pray and believe that God is already changing your situation this wonderful morning. Join us in prayer. Almighty Father, we pray this wonderful morning. We thank you because there's no other name that brings healing. There's no other name that brings restoration. Who do we turn to? Who do we run to? Who do we rely upon, Father God? But only you this wonderful morning. Lord, the text that has come through from Shamila, Father God, in experiencing the sickness in her body. You alone know, Father God, how the body is created and what is happening within her body. And today, Father God, because she believes and she comes to this platform, Lord Jesus, to be prayed over. Father God, she believes in your healing, Lord. Hallelujah. And we pray that right here, right now, in the name of Jesus, we uproot all sicknesses, every sickness that is in the body that is not of you, Father God. Every curses, every words that is aimed, that is fired into her family, into her life, Father God. In the name of Jesus, we bind it, hallelujah, and we cast it into the lake of fire. Right here, right now, we receive the healing and the restoration in her life. We do not forget our second text this morning. Luciana, hallelujah. Liver problems, liver issues, liver sickness, Father God. Hallelujah. Operating theater from heaven, Father God, we are calling this moment. It is you, Father God, hallelujah, that can heal this woman. It is you, Father God, can replace, Father God. It is you can do the impossible, Lord Jesus. Oh, hallelujah. This wonderful morning, we pray over her life, that in her belief and in her trust in you, Father God, hallelujah, she will see, she will know, she will come to believe, and she will receive, Almighty Father, healing right here, right now. We do not forget, Father, those that are watching today, hallelujah, those that go through the same sicknesses, hallelujah. In their tears, Father God, you know, hallelujah. In their pain, Father God, you have been through. In their weaknesses, Father God, you have experienced. Lord, we pray over their lives, Lord, that as they believe in you, Father God, that as they cry out to you, Lord, hallelujah, you and you alone, Father God, are moving, hallelujah, mountains and changing situations right here, right now. Almighty Father, we pray for their lives. We pray over their situations. In Jesus' mighty, wonderful, and awesome name we pray. Amen and amen and amen. Our next text this wonderful morning, Talatala Nakabea. Gadreva me mamaca na we ni noqu sele, ka meu rogo vinaka. So looks like the person has had an ear operation. Tou na masulaka the healing and the restoration. Kena karua na bula ni veiwekani kei na Kalou. Dredre e sotavi tiko ena vale, ena veisiga, kei na vaqara cakacaka. Da lako curuma tiko dua na draki ni bula. Amen. That families are going through. So today, we will pray for those two texts. Amen. Hallelujah. Turaga, au sa masu vei kemuni na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, au sa masulaka Turaga na nomu beka ya na Turaga, na turaga a qiri tiko mai, Turaga, text tiko mai na siga vinaka nikua na Kalou. Au sa masulaka vei kemuni Turaga Jisu, Turaga na mawe ni sele na Kalou. Au sa masulaka na nona bula Turaga Jisu, vanua e ciciva na icula, vanua e ciciva na isele na Kalou na siga vinaka nikua. Turaga, sega ni lekaleka na ligamuni, ni na tara Turaga, ni na vakamavoataka, vakamavutaka na Kalou na mavoa na siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na Kalou, ni na solia na bula, na gagadre na Kalou ni Yalo Tabu e text tiko mai kina na siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni qaqa na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na vakabula Turaga Jisu, o koya e text mai na siga vinaka nikua. Turaga, na karua ni ulutaga na siga vinaka nikua. Sotavi tiko na dredre, sotavi tiko na ulunivanua loma ni matavuvale. Tamaqu, na bula e tiko ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni Yalo Tabu, na nona bula Turaga, ko text tiko mai ya Turaga Jisu. Sega beka na kakana, lala beka na kovate na Kalou ni Yalo Tabu. Lala tiko beka na fridge na siga vinaka nikua. Cicila tiko beka na taga. Tamaqu, au sa vakavinavinaka vakalevu. Kemuni lako mai Turaga me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, keimami sa ciqoma tiko na bula vinaka, keimami sa ciqoma tiko na sautu, na saulagilagi. Vinaka vakalevu ni na vakacoka Turaga ni siga vinaka nikua. Turaga Jisu, keimami sa qai masu, sega sara na yaca tani, yaca talei, yaca luvemuni o Jisu. Sa yaca tu ni Turaga vakabula dina, dauloloma e duadua ga. Amen. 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 Our next text for us this morning, me keirau veilesuvi tale kei vakaveiwatini. Ya na matai ni text, Talaqasi. Vei keda na dabe tiko na matai ni siga vinaka nikua, for those of us who are watching and going through marital issues, marital problems, having difficulty between husband and wife, we will pray. Sit down wherever you are, touch the screen and believe that God, He is a healer. He is a restorer. This wonderful morning. And I ask Talaqasi to lead us in prayer. Hallelujah. Turaga, sa masulaka na text ki vei kemuni. Sa mai yaco na veitawasei na Kalou. Hallelujah. Na vu ni ca ni lako mai, e mai ravu, e vakarusa na Kalou. Qo na cakacaka ni butobuto. Yes, Lord. Sa masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me yaco na veilesuvi ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na takoso ena mataka ni siga nikua ki na loma ni matavuvale qo. Na ka sa mai vakacakava na vu ni ca. Haleluya. Na ka sa mai vakayacora ena loma ni matavuvale. Nikua me yaco na veilesuvi ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Haleluya. Na mataka ni siga vinaka nikua. Ke tu na veisasaga ni butobuto. Haleluya. Na gaunisala e vakacuruma mai. Haleluya, na katuba e curuma ki na loma ni matavuvale qo. Au sa sogota ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Na nomuni gauna na Kalou me na yaco na loma ni matavuvale. Me rau na rekitaki kemuni, marautaki kemuni. Ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Rokovi, dokai tu ga kina o kemuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Our next text for us, au tauvimate ni suka tiko, kau gadreva na veivakabulai ni Kalou. So for those of us who are sugar diabetes patients, we will pray for you this wonderful morning. Secondly, o Kesaia, na mosi ni duru, e tauvi koya tiko. Vei keda tale ga ko mosi tiko na duruna se yavana, dabe na vakabauta na mataka ni siga vinaka nikua. Sit and believe and trust in the God that we are praying to this wonderful morning. Let us all pray. Almighty Father, we thank you this wonderful morning because it is never by our strength, it is never by our power that we can heal. Father God, everything starts and ends with you. Everything begins and finishes with you. And this wonderful morning, Father God, we pray. We pray over two texts. First text, Father God, hallelujah, a sugar diabetes patient, Father God, requesting, seeking, and urging your healing and your restoration in their lives. Father, that as they believe, so shall they receive in the name of Jesus. We speak to the body, we speak to the parts that is affected. We speak in the name of Jesus. We call the healing and the restoration. We do not forget Kesaya's life, Father God. Hallelujah. The pain in the knee, we pray for all those that are also facing the same situation this wonderful morning. As they are watching today, Father God, maybe they don't call, maybe they don't have credit, but today, Father God, you are reaching out to them. Hallelujah. You are reaching out to every living room today. Hallelujah. For those that cannot afford, for those that don't know how to speak, for those that cannot approach, hallelujah, for those that have no confidence, Father God, you are reaching out into their living room right here, right now. For whatever sicknesses they have, for whatever ailments that they are going through, Father God, in the name of Jesus, we are calling the healing and the restoration. Father God, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, hallelujah. You are everywhere. You are omnipotent, omnipresent God, Father God, and we receive the healing. We receive it in the mighty name of our Lord Jesus Christ, that as they watch, as they believe, so shall they receive. Almighty Father, this is our prayer, we pray. In Jesus' wonderful, mighty, awesome name, we pray. Amen, amen, and amen. Our next text this wonderful morning for us viewers who are tuned in, Sia mai Levuka, e tauvi bo tiko, nona kato ni gone, e matai, talatala Nakabea, kei na karua o Lemeki mai Nadera, bula ni vuvale kei na ka ni vuli vei iratou na gone. Talatala. Turaga, au sa masu vei kemuni na Kalou ni Yalo Tabu, na nona bula o Sia, Turaga. Turaga, na kato ni gone na Kalou ni Yalo Tabu, na bo ni kato ni gone, au sa masu na Kalou na siga vinaka nikua. Tamaqu, kemuni na Kalou ni Yalo Tabu, sega ni lekaleka na ligamuni, Turaga Jisu. Turaga, au sa kaciva na Kalou ni Yalo Tabu na nomuni bukawaqa, ni vakama laivi na bo, Turaga. Turaga, ni vakadabera vinaka na Kalou ni Yalo Tabu na kato ni gone. Tamaqu, kemuni na Kalou ni Yalo Tabu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni ni bulia na tamata. Ni vakadabera vinaka na Kalou ni Yalo Tabu. Ni vakaituvakitaki vinaka na Kalou. Turaga, ni tiki ni yago kece na Kalou ni Yalo Tabu. Ni na tara na uto, ni tara na ivi. Tamaqu, vanua e dabe kina na kato ni gone na Kalou. Vanua tiko na bo ni kila. Keimami sega ni raica, Turaga, na siga vinaka nikua. Turaga, rawa ni vakayalana na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, na nodra cakacaka na vuniwai, rawa ni vakayalayala na nodra cakacaka na nasi. Ia o kemuni na Kalou ni Yalo Tabu, ni ilova na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua. Ni kila na Kalou, ni na tara na Kalou na nona bula osia na siga vinaka nikua Tamaqu. Vanua tiko kina na bo, vakarorogo na siga vinaka nikua. Biuta na bula oqori ena siga vinaka nikua. Au sa cavuraka, au talaraka, au vakataoyagataka na Kalou na siga vinaka nikua Turaga Jisu, na cakacaka ni tevoro ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma tiko na bula, keimami sa ciqoma tiko na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai levu Turaga. Me na tukuni yalotaka o koya na Kalou ni Yalo Tabu na kaukauwa ni ligamuni Turaga Jisu, baleta ni sega ni lekaleka. Vinaka vakalevu na siga vinaka, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Ni na vakayaco ka tiko ga na neimami bula na siga vinaka nikua. Meu sega sara na tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Amen. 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 We move on to our next text as we wait for callers on the line. The next text, Talatala Qase, Mrs Emali Sukani, all the way in Koronivia Road. She's a diabetic patient. Kerea tiko ko na veimasulaki na mataka ni siga vinaka nikua. Au na kerea Talatala Qase. Amen. Turaga, na dina ni nomuni vosa e kaya, kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. E dua beka na ka e dredre vei kemuni? Lako curuma tu o Nau na dredre, na vesu ni mate ni suka ena mataka ni siga vinaka nikua. Mosi na yaluma, haleluya, lako curumi tale tu ga kina na Kalou. Ia au sa masu ena mataka ni siga vinaka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na vanua e davo tiko kina o Nau mai Koronivia, na idavodavo ni tauvimate ya, na mate ya, au sa cavurakini iko. Au vakataoyagataki iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai bure delana ki na qeteqete ni yavana na Kalou. Na veika sa mai vakayalia, o iko tale ga na mosi, mo sa biubiu vagalala na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakatusa na bula, au sa vakatusa na nomuni veisereki kei na vinaka ena mataka ni siga vinaka nikua, me yaco kina na bula. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. For you, our viewers who are tuned in this wonderful morning, we are past the half hour, and we are encouraging you. There's a lot of us that are going through problems, one way or the other, situations that are beyond your control, situations that you think that cannot be solved. We are encouraging you. Give the God that we are praying to this morning, give him a chance to come into your life, to come into your family. Make a decision today, my brother, my sister, and experience the peace that he brings in your home, in your family, and in your situation. So the line is open. Call us on the number that is being scrolled currently, and we will pray for you here in the studio. Believe where you sit and receive your provisions in Jesus' name. Our next text this wonderful morning, we're going to pray for Rita Konusi, all the way in Vatuwaqa, who was admitted to hospital last week, and I believe she's healing slowly. But her family and wherever they are seated this wonderful morning, believing that this God is going to heal and to restore good health to you and your family. Secondly, na mosi ni ulu e tauvi au tiko. There was no name to that, but we will pray over that this wonderful morning. I ask us all to join in prayer. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. Lord, we pray over Rita's life, Father God. Hallelujah. In Vatuwaqa. Turaga, we know, Father God, that you have seen a situation in the last week, Father God, in hospital, and the family continues to care, Father God. The family continues to pray over her. The zone continues to also pray over her. Father God, this wonderful morning, Lord, we are calling, we are praying, and we are calling, and we are decreeing, and we are declaring, hallelujah, your healing and your healing power and your restoration in her life, Father God. Hallelujah. Oh, for all the works that she does, Father God, in your kingdom, Lord Jesus. Hallelujah. That she will see today, that she will know, she will come to believe, Father God, moving from level to level this wonderful morning. We call the restoration. We call the healing. We call everything, Father God, perfect, Father God, in her life this wonderful morning. We pray over the family's life and the family situation, Lord, in their seeking, Father God, for answers, Lord, that they will continue to rely on you, that they will continue to trust and run to you, no matter the situation. Never looking at the situation, but looking and relying upon you. Father, this wonderful morning, we pray for the second text, hallelujah. Or pain in the head, Father God, this wonderful morning. Father God, headaches, whatever situation that he or she is going through right now. Father God, when they pen it down, when they call, Father God, hallelujah. That is a commitment, Lord Jesus. Hallelujah. There is a statement of belief and trust that you, the God that we are serving, is already moving in their lives. And we call the healing, and we call the restoration. Every fiery darts from hell, Father God, we nullify it, we uproot it, Father God, casting it into the lake of fire. We receive the healing right here, right now, in Jesus' name. Almighty Father, this is our prayer. We pray in no other name, but through your Son, our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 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 Our next text for us this wonderful morning. Hallelujah. Na nunu ni duruqu, mosi ni daku, kei na mosi ni yavaqu. E talatala Nakabea will pray for us. There's three requests here. Na nunu ni duruna, mosi ni dakuna, vata kei na mosi ni yavana. Talatala Nakabea. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ni Yalo Tabu na text ya, Turaga Jisu. Turaga, text taka tiko mai na Kalou na nunu ni duruna, mosi ni daku na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua, Tamaqu. Turaga, keimami kauta ga vei kemuni Turaga Jisu, keimami kila na bula tiko mai vei kemuni. Sa masulaka na Kalou na gagadre na Kalou ni vakacoka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nunu ni duruna. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, Turaga ni na sereka na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua, ni na solia na bula. Na mosi ni daku na Kalou ni vakataucokotaka na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka tale Turaga na mosi ni yava. Kemuni na Kalou na vakadodonutaka. Turaga, me vaka na kena inaki na taubale vinaka na Kalou na siga vinaka nikua. Vanua beka e davo tiko kina se tu cake, se cava e cakava tiko qo na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga ni na vakacoka Turaga Jisu na siga vinaka nikua. Masulaka tale ga Turaga na bula ni Lemeki Turaga. Text tiko mai na dera na siga vinaka nikua. Na bula ni vuvale na siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu na bula ni vuli Turaga Jisu na siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nodratou bula vakavuvale. Sotava tu beka na dredre. Turaga ni na vakacoka na bula ni Lemeki mai na dera. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na bula ni luvena. Na gone vuli Turaga. Sa oti tu beka na veitarogi Turaga. Se bera beka ni veitarogi. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na vuku, na kila ka, na yalomatua. Vinaka vakalevu na bula ni Lemeki. Vinaka vakalevu na bula ni na matavuvale. Ni na vakacoka na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loma. Keimami na sega ni guilecava mai na vakasukai ga vei kemuni, cecere, rokovi, dokai. Meu sega saka na yaca tani, yaca talei, yaca Luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko ni Turaga, vakabula dina, doloma e duadua ga. Amen. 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 Our next text this wonderful morning. Den, nona kisi ni veilewai e Nausori, ya matai, kena karua talatala qase o Alvereti, veitarogi tiko i QVS. Vata kei ira kece na gonevuli ra dabeca tiko na exams at this time. Da masulaki ira tale ga, matai ni siga. Turaga, sa masu ka vakavinavinakataka kina na bula nei Den, ena nona text na mataka ni siga vinaka nikua, baleta na nona kisi ni veilewai. Kemuni na Kalou dau loloma, kemuni na Kalou dau cakacaka mana e veivakurabuitaki. Ni qai yalololoma Turaga, ni qai takosova na kisi qo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na gauna ena kacivi kina Turaga, na tiki ni siga ya, na tiki ni aua, na tiki ni miniti ya, na mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vakayaco ka ena loma ni rumu ya. Na bula nei turaga ni lewa Turaga. Haleluya. Me vaka na dina ni nomuni vosa, ni nomuni na yalo kece ga, na yalo ni qase, na yalo ni, e nomuni na yalo nei turaga ni lewa. Ena mataka ni siga vinaka. Na decision ena raica, me na biuta Turaga. Me na raica kina o Den na nomuni kaukauwa na Kalou. E se bera ni veisau ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni loloma ni na salamuria Turaga na decision ya. E veivakurabuitaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava na bula ni Alivereti Turaga, haleluya, na nona veitarogi mai QVS. Haleluya. Sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai bure delana ki na qeteqete ni yavana na Kalou. Me vaka na gagadre ena mataka ni siga vinaka nikua, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veisotavi, kemuni na veisereki, kemuni na veivakaukauwataki ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Sobuta ka tara na nona bula Turaga. Haleluya, ena mataka ni siga vinaka. Ke tu na veicakacaka ni butobuto me baleta na nona bula, au sa vakarusa tale ga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka. Sega ni guilecava na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. So tale beka ga era gagadre, ia sa veinanumi ki na nodra bula kece Turaga. Na gonevuli era veitarogi tiko ena macawa oqo. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veivakarautaki, nomuni na veisotavi ki na nodra bula na Kalou, me na dua na gauna era marautaka kina ni na lai yaco mai na result, me ra na rokovi kemuni, vakacerecerei kemuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Amen, amen, amen. Our next text this wonderful morning, Kinisi Mere mai Dawasamu, e vuce tiko na ligana, yavana kei na duruna, o Filimoni, karua ni text, Filimoni, E vakila tiko ni na vosa muri, yalo ca kei na vosa minimini ena loma ni nona vuvale. Au kerea me tou na cuva sobu na masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Almighty Father, we thank you this wonderful morning, Father God. We pray over Filemone's life, Father God, in his request to be prayed over, Lord Jesus, because he feels and he experiences there's a lot of evil that is happening around his life and that of his family. Lord, right here, right now, we decree, Father God, and we declare, hallelujah, oh, open heaven's doors upon his life, his family, his property, his situation, right here, right now. Every words that are uttered, every deeds that are done, every fiery dart of hell that is fired into this family, Father God, in their lives, in their situation, Father, we uproot it in the name of Jesus. There's no other name. In the name of Jesus, we uproot it. In the name of Jesus, we bind it. In the name of Jesus, we cast into the lake of fire. And we call, Father God, open doors in their lives. We call, Father God, every good thing as if they were. We call everything, Father God, according to your plan, according to your purpose this wonderful morning. Father, we pray over his life. We pray over his family. We pray over their yesterday, today, and their tomorrow. Father, this is our prayer. We pray in Jesus' mighty, wonderful, and awesome name we pray. Amen, amen, and amen. Our next text this morning, Tukai, e tauvi cancer ni nona yaya vakatagane, and bold for him to text us and tell us, Talatala Nakabea, and rightfully so. We pray, and because he believes, because in his belief he's bold enough to do it, then it is our duty to pray. Kena karua, na kisi ni veilewai nei Matila, Talatala Nakabea. Turaga, au sa masu na Kalou ni Yalo Tabu. Na bula ni Tukai, Turaga Jisu. Tamaqu, sa toqa vakaivola na Kalou na siga vinaka nikua, Tamaqu. Turaga, na tauvimate na Kalou ni cancer ni yaya vakatagane na Kalou na siga vinaka nikua. Tamaqu, se prostate cancer na siga vinaka nikua, Tamaqu. Au sa masulaka na nona bula Tukai. Turaga, au sa vakavinavinaka, kauta mai vei kemuni na Kalou. Ni kila ni tiko ga vei kemuni na bula na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masu na Kalou. Iko na cancer ni yaya vakatagane tiko vei Tukai na siga vinaka nikua. Biuta na bula ena siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka na Kalou. Na vanua e drodro, ciciva na wa na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, na lewe na viciko, Tamaqu. Vanua e sema kina na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga, ni na vakarusa, cavuraka, talaraka laivi na Kalou. Tamaqu, ke dua na mate vuce, Tamaqu, au sa masulaka ni vakataoyagataka. Tamaqu, au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni, Tamaqu. Kauta mai vei kemuni na Kalou na nona gagadre. Baleta ni kila na Kalou ni tiko vei kemuni na bula na siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami sa masu na Kalou ni na vakacokana na bula Tukai. Vanua beka e davo tiko kina, se duri tiko na Kalou, vakarorogo tiko beka mai na siga oqo, Tamaqu. Turaga, au sa vakavinavinaka kina vakalevu. Turaga, sega ni lekaleka na ligamuni, sega ni dudu na ligamuni, Turaga. Mo ni na vakacokana na bula Tukai na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga. Keimami sa ciqoma na bula vinaka. Keimami sa ciqoma na veisereki na nona bula na siga vinaka nikua, Tamaqu. Me na raica, me na sarava na Kalou na siga vinaka nikua. Turaga, na karua ni text na siga vinaka nikua. Na veilewai ni Matila, Turaga, na siga vinaka nikua. Matila, na vanua e tiko mai kina, Tamaqu. Kemuni na nodra, na Turaga Jisu, Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa na Kalou ni Yalo Tabu. Turaga Jisu, au sa masu na Kalou ni na vakacokana na bula Matila na siga vinaka nikua. Tamaqu, na nona kisi, au sa masulaka vei kemuni na Kalou. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vanua e duri kina na Kalou na siga vinaka nikua. Ni na vakacoka. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kemuni na Kalou na vakatulewa kina, Turaga. Ni dua na digidigi sa cakava o koya ni kauta mai vei kemuni. Turaga, kemuni na vakacokana na bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa kemuni na raica, kemuni na sarava. Meu sega saka na yaca tani. E yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Our next text this morning, Susana, e tauvi mate ni suka tiko, another sugar diabetes patient, Talatala Qase. Kena karua, na matavuvale dredre e sotavi tiko kei na tauvi ceguleka. Rua na text vei kedaru na mataka ni siga. Turaga, sa masulaka na bula nei Susana vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua, tauvi mate ni suka. Haleluya. Na vanua e davo tiko kina, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. O iko na mate ni suka, au sa talaraki iko, cavuraki iko, vakatikitikitaki iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Nomu vakayaco ka tu kina bula qo nikua me sa rauta, nikua me sa cegu kina. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vakatusa tale ga kina na bula, na nomuni veisereki. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Sobuta na bula nei Susana ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecava, ke so tale ga Turaga era sarasara tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Era davo tale tu ga na mate vata ga oqo ena mataka ni siga. Ena veidavodavo ni mate au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Bula! Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Ni veisereki na Kalou, me ra raica, me ra vakadinadinataki ni kemuni ga kina. Ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava tale ga na karua ni text ena mataka ni siga vinaka nikua. Na ka e lako curumi tu ena loma ni matavuvale. Haleluya. Sega ni kila se cava, haleluya, na ivesu ni butobuto, na ka sa vakacakava na butobuto. Haleluya, na mataka ni siga vinaka. Ni yalololoma Turaga, ni takoso na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. Na loma ni mata, na veiviyalo cala na Kalou. Varusa ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka ni ubi na matavuvale qo ena nomuni dra na Kalou. Haleluya, na ka e vakacakava na tevoro. Rusa ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veilomani. Na bula ni veimositi, na bula ni cakacaka vata. Haleluya, me basika na loma ni matavuvale qo. Ni ko ni tiko na Kalou, e tiko na bula. Ena mataka ni siga vinaka nikua, laveti, rokovi ga kina na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Amen, amen, amen. Our next text, e tiko bibi ka vakarau tiko na vakasucu me veivuke na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. For those of us who are in hospitals, those who are tuned in hospitals, whichever hospital, whether it's local or whether it's overseas, and you're tuned into this program, those mothers, the expecting mothers, and also those who are suffering from different ailments or different sicknesses. Bow your heads in prayer and believe that God is working already in your situation. We pray from here. You believe wherever you are, and the mighty God that we serve is going to move in your situation. Let us all bow our heads in prayer. Almighty Father, your word says in Nahum 1:7, "The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him." Lord, today they come to you, Father God. They come to you in multitudes because they trust. They come to you in multitudes because there is no other place. There is no other way. There is no other how and there's no other who, Father God, but you. This wonderful morning, Father God, we pray. We pray over the text this morning, and we pray over all those that are watching from hospitals. Whatever ailments, whatever sicknesses, Father God. Oh, hallelujah. Maybe they cannot reach us through text or through phone. Maybe they are just watching. Maybe they are doubting. But Father, in the powerful and mighty and awesome name, Father God, we pray right here, Father God, over their situation. And we call the healing and we call the restoration according to your will, according to your purpose, and according to your plan. We call it in their lives, Father God, right here, right now. For those that are intending, Father God, those that are giving birth, all the mothers, Father God, we pray, Father God, oh, your strength, Father God. We pray, Father God, your comfort. We pray, Father God, your presence, the Holy Spirit, to be with them, Lord, in this time of pain, in this time of labor, Father God. Hallelujah. We pray, mighty God, hallelujah, that you are easing their pain. We pray, mighty God, hallelujah, that you are comforting them. Hallelujah. This wonderful morning. Almighty Father, this is our prayer. We pray in Jesus' mighty, wonderful, and awesome name we pray. Amen. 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 Our next text this wonderful morning, Lotu Sea, e tauvi koya tiko na mosi ni sucu ka tauvi vuvu tale ga i talatala Nakabea. Lotu Sea, tauvi koya tiko na mosi ni sucu kei na vuvu. So we pray. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na bula Lotu Sea, qiri tiko mai, text tiko mai na Kalou ni Yalo Tabu ni siga vinaka nikua. Turaga Jisu, sa masulaka Turaga. Mosi ni sucu Tamaqu, sa masulaka na bula Tamaqu. Vanua e drodrova na ua Turaga, na nave na Kalou na Yalo Tabu na siga vinaka nikua Turaga Jisu. Turaga, sega tale ga e dua na yaca e cecere mai vuravura oqo, na yacamuni Jisu. E tekiduru kina veiduru yadudua ga. Ni na vakacoka na siga vinaka nikua na bula Lotu Sea na siga vinaka nikua Tamaqu. Sa masulaka na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua. Turaga Jisu, sa masulaka na mata ni sucu. Rusa, cavuraka, talaraka laivi Turaga Jisu na siga vinaka nikua. Tamaqu, sa masu ni na vakacoka na bula Lotu Sea na siga vinaka nikua. Tamaqu, sa masulaka na Kalou na vuvu. Tamaqu, vuna e tiko kina na Kalou ni Yalo Tabu na siga vinaka nikua Turaga Jisu. Ni na vakarusa laivi na mata ni vuvu na bula Lotu Sea na siga vinaka nikua. Se dabe tiko, se cava e cakava tiko Tamaqu. Turaga, ni na vakacoka na bula. Tamaqu, ni na solia na bula vinaka na siga vinaka nikua. Keimami sa ciqoma tiko na bula. Turaga, na siga vinaka nikua. Keimami sa ciqoma tiko na bula na siga vinaka nikua. Na bula Lotu Sea na siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga ni na vakacoka. Vinaka vakalevu na bula. Turaga, na mata ni sucu Turaga. Na vuvu, ni na vakarusa, ni na cavuraka, ni na talaraka laivi na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Masu segasega na yaca tani. Yaca talei e Luvemuni o Jisu. Sa yaco tiko ni Turaga vakabula dina, dauloloma e duadua ga. Amen, amen, amen. I talaqase, dua tale na text qo, e tauvi au tiko na Na Buawa ni Mata, e matai ni text, talatala qase, e tou sa na taura na qiri. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Praise the Lord. Talatala qase, au sa na kerea me tou na masulaka ya, e matai Buawa ni Mata, kei na karua o Wati e vaqara cakacaka tiko. Rua na text vei keda. Turaga, sa masulaka na matai ni text ki vei kemuni, lako tiko na Buawa ni Mata. Haleluya. O, qo na cakacaka ni butobuto. Haleluya. Na ivesu ni Buawa ni Mata, o iko na Buawa ni Mata, au sa cavuraki niko, talaraki niko ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Na ka e vakavuna tiko na leqa, haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua, me sa bula, me cakacaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga vinaka nidai. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga, na mata ni ko na rai. Haleluya. Receive. Ena mataka ni siga vinaka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Haleluya. Sega ni guilecava Turaga na ikarua ni text, na bula nei Wati, vaqara cakacaka tiko ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. Na gagadre ya. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na takoso ki na nona bula, na bula nei Wati ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na katuba ko ni na dolava. Haleluya, me rawata kina na nona cakacaka. Ia me na vakarokorokotaki ni kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na katuba ena curu kina o kemuni na katuba, na curu yani, curu mai, na kune kakana. Lagiti, rokovi ga kina na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Our next text for us this morning, Mere mai Vatukoula, me nanumi tiko na luvena, Form 4 tiko, nona qele kei na nona vale. Vei keda na sema tiko mai, for those of us who are also tuned in this morning, if you are one of those that go through the same category, then pray with us this wonderful morning and believe and receive your answered prayers in Jesus' name. Almighty Father, we bow our heads in prayer. Your word says in Psalms 34:10, "The lions may grow weary and hungry, but those who seek the Lord, hallelujah, lack no good thing." Almighty Father, this wonderful morning, we pray over Mary's life, Father God. Hallelujah. That in her situation, Lord Jesus, of her son, in a situation, Father God, in her home, hallelujah, you already have dictated, you already know, you have already placed, you have already changed, and you have already made known, Father God, things that are meant to be and things that are not meant to be. This wonderful morning, we pray over her life, Father God. We pray over her son, Father God. We pray over their situation, Lord. Hallelujah. All things as if they were. In your name, Jesus, in your name, Jesus. We pray, we decree, and we declare, Father God, all answered prayers in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, this is our prayer. We pray in no other name but through your Son, our Lord Jesus. Amen, amen, and amen. We have now come to the close of our program for today, Miracles to Happen. Time has quickly caught up with us, and we thank you, our viewers, those who have called and did not get through, and for those that have texted and your texts were not read. Rest assured that these are all prayed over and receive your healing, your restoration in the name of Jesus. For those of us who have been healed, we encourage you to continue to serve God with zeal, more zeal and more passion. Not only that, share it to your friends, share it to your family, share it to your neighbors, because you may be helping them finding their path back to the Lord Jesus Christ. For those of us from overseas, thank you for tuning in this wonderful morning, and we are wishing you also a blessed day today. For the team here in the Mai TV studio, with the program Miracles to Happen, we take this time and the opportunity to thank the Chief Executive Officer of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, and the Director, Stanley Simpson, not only forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaca Vulaono, for this program, for this platform, and for the ability and the wisdom and the vision to be able to reach out to the unreachable, to reach out to the lost, to reach out to the hurting, to reach out to the needy, each and every way possible this wonderful morning. So from us here, the team here in the studio at Mai TV, we wish you all, our viewers, a blessed day. And until tomorrow, same time, same place. A blessed day to you all and your families in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.